sina tok bi servo mu tapi nili vlog semen lake servo mu vlog alom so la in hong chat sinang de ho tangte kado ko we sitami arjunet nang na po kado ka we sitami mi phone lang gadi kasi alam bang le pangcheng thu phit lo na nili non asona por hedi nili YouTube live ke vanji ining ke hang maseve athema non por kado ko vita chinilo ilitum angji rafan sinon bang ke chisong pibo la sinili YouTube live ke vanji bang ke ining machi matha the bon sitami sai jok jipen sinon bang ke nili YouTube live abang ke vanang koklo la si kado ko visitami lada nangli etlo pulote nangli tum isibak ang thek nampak lang tha nangli tum stami nanglang don bom lo pu la sinon bang kicheng si la bang nangli don elo hevok gaming hevok karbi gaming hello to chorolo nailang don po la si nili labang so a live ke bang nang kok bang ke lahan lo hola ilitum angji rafan ACBV to pate bok chat pade hot tangte lasi arjulong pamilo manon bang ke hevok gaming arjulong pamilo pate tok det tha alam bang ke hola mic awidet matidi amasi asi bichat ta hai arjulong lo manon bang ke asi mate non ta asi bichat lang ma lasi pini labang so live ke bang nang kok ke lapuhan lo hala ilitum anjir lo tarlitang sumilarong hangpi labang so alam pen penang an karbia khai tum lo ilitum methang akorting jir tum sitami karbiang long youtuber sa tum do anaphan a video selam ledet mate pachet hang thedet punili tum phan penang an angkar bok dulu lasi laso nang kar bok abang ke to choklo nili tum ta kroilo nili tum ta video selam ledet lo hoso hu sitami nili tum phanang arju asonte copy posi video selam ledet ma puna arju et a phile jong sinili tum kroi kredet posonte hola so ahot bai social media long post ta chok bon sitami nili tum phana arju je copy kisung ge dosi copy pot si video selam le ke duk ma labang nili tum phana arju je lasi non bang ke ningwe bang ke nili thang kichisik make a way labang so life ke vain phan bon sitami non ke vain ang ko kalam thekela phen lo nili tum hanang kar bok ko anone youtubers tum han an nangkang ton nangkang thi pena an nili tum ta nangkang ton kang thi bang nili tum ta ning reng no da mon sitami nili tum chedan don de ja thema nili tum ta video salam la der lo ho so ke cheng ho la sinili tum video ke salam le det ke la puhen lo non son ilitum anjir si ilitum karbi hijan si karbi hijan si ilitum aprandam nang juilo ko ane nang chinek nang holo pilo lasi asi bang arjulong le det ni pini jo hake hai mukrang biket asi arjulong le posipu might bang awidet ni lilong masi lasi ilitum video ke salam le bang kela hen lo asi
si phan bang si ko puloi klem pol ha la si la bang so a video ke salam le det abang ke nilitum a details bang chini don de hola so nilitum ko son se apran ke da ma ko pipen ma la so a details bang nilitum chini ni det a join ni si nilitum video si tami salam le det lo la sila bang so video nilitum to salam det lo bon se tami a details bang nilitum chini ne pulote mo jong si anotin se tami salam replo mo pine hola ke chok chi son ning ji ham do kok pulote mo kisung ji ke nilitum se tami sung do kok ji la sila so jo ni si nilitum se tami a video hai bang ke salam hola so salam le det lo bon se tami non nilitum ing hong bom lo la pen alam thiar judun bom lo la si las bang so details long bom si nilitum se tami video bang ke non bang ke salam lo la si hola so nilitum asi karju phan nino cheden rong amat lang jok plot lo jo ai ko pulo la ha asi phan bang si headphone ta with den mat arjulong ma hello hello la si la si nilitum hola sohot ke che song nun po setame karbiang long pena ana youtubers tum ke along setame che song dun bom lo nilitum setame mukrang bke nilitum nililo la pen hola theng tom tiso ake hai tum williamson tum setame nilitum kadokawe harmony tum setame harmony be tum setame dolo la sinilitum difu kaiki setame nilitum difu la samson singing ti memorial park along setame nilitum milur kaidun bomlo la si ke che songlong puya ke nilitum kangton kok la pugali la si hola so a hod nilitum a details chini ne jo ni si nilitum video bang salam le derlo la si non me video ke salam lo nilitum la banga details chini pon bomlo la si details bang nilitum non bang chini pon bom lo masi nilitum video setame selam pon lo la si la so video nilitum selam bom lo pache thang bom lo bon setame non bang ke alam ako lartu phakli lo pena antum har julong lo la si karbiang long youtubers tum non bang ke la karli tang ilitum anjir lo alang li men pen video ke salam bang ing ton milo puyat bang si aku puthot alam bang nang li thuro la sinilitum kopilo non ke klem ni la bang sinilitum bang ke matha thurong lo ilitum angji ramen pen video salam si pache thang nang jima mante video salam le detra do thu join non ma la bang si non bang ke matha thulo la si ko sonne nang litum bang le alam bang nang sai dun rong no nilitum video salam nang jima salam nang ni ma sitami a video le selam la pen selam le sitami nilitum ke che song abang ke kai ke tami nang litum difu samson sing ti park along wang pulote arni kang sam por 5 open por 5 troxy anang litum wang te nilitum hanang thek long vek ji arni wang sita la sinilitum non abang ke social media por pinak por sinilitum la ya video bang selam si nilitum pache thangji pu bang si nilitum bang ke bor ilo nilitum ke pache thang ar pudo pun eme thang che matha si la si non bang ke chenga ko bang ke nilitum han video selam le det pu bang sinang pulo
nilitum takroi lo nilitum selam der chat lo ta hai sitame hola a details bang chini ne ko nilitum selam det lo pen mo la so details teng nilitum ke than teng chok chi det te mo ke kisung do kokna po si nilitum a hok pet ke karju du lasi non ba chini lo nilitum selam lo bon sitame non bang ke selam thu hud bang ke la bang so apu thak la so topics pen ke video ke salaming to noi pu bang ta alam nang klang etlo la sinili tum bang ke copy ko son lo ne ke claim nei ba chin net de lo la sin non ba comments al alom so lang pro nang de la setame ke cheng pen lang na le person blog setame la dak do lo choru lo ke bang po pen sermon terang choru lo ke bang po la pen asi bange la anwer lo ke theonji adung anwan de le yo emahang ta yo ichu ka we wata klang paklang klete an lo na pen a hok lo pini wangon et de lo hevo gaming mukrang be ke et roblins pen Christina ning chedokma mem selama bang ongre la bang mate nilita kosala pudun po a hok pet ke Christine abang da post jai diti la hema sorlu putami ma ning dok putami roblins diary pha sitami Christine akke hai Christine teron han pungtung roblins diary phan log emon ina ne lobon la dak ak prek tumta line ke pati do ho la si nang matha ni de ya ke hai Christine teron an tin hola Priyanka han long de po link ke la bang klem kleda ta chok ke happy boy kelang dun atum bang le earphone cha thong drong non don atum la so mai chinam jok jilobon might awider mat tang te nili kining ji an bang kining ji lab lo po non bang ke life bang le pa ju throng nang bodi tang te choro lo ka do ko vis tami la bang so life nai lang don po la si mo ka preka video long le puthot che tong thone la si choro lo ka do ko vis tami life nai lang don po la pen la mukrang ke hai mukrang be ke et nang kar ju la mang ke chingwai nang ko porni si ba si choro lo ka do ko vis tami la tong se kot pen video nai lang don pot la si la so vlogs a lilo live lo la bangela an le pa jut kong nang la si ilitum pini aingjir phan justice palong le tik ke neli tame sang se la pen kado ko veta sitame sang nang ne la si we want justice for Sumila rong hang pi la bang so alam the pen le ilitum la bang so vlogs pa pajut lo na bon sitame ka hai mukrang biket bang ge do tha po si pu pajut ri tha tho harchi wine sitame tangte RC arjulong le pulte nelita se pathe ong le yo 11 an live donon 11 pulte ko nonon ho 10 ta velang dei ho 10 ta velang oi fere me melo lan ho tangte ilitum kason lo nang litum le nang than tha la ilitum bang video la bang so ilitum angjir apu thak ilitum video selam si nangjima mante ke selaming ton kok si kenangji labang nang litum kamen long se taminang thanik tha pen jenu vlogs a girlfriend matlo labai teron pibo jenu vlogs ke la tum phan ke langji putte hola album share production po album long le lang te la jenu le kisudu na video lo putte lage akapre kalilo so hola actress bang ke 11 PM an puke matha duk ma ik matha duk te ma lam ning je thek thek tha ke hedi masi video ke salam no
choro lo nang litum ahir jume jong sido pulote ni litum setami selam bomji la pena ke hai la pu nilipen ko ane a senior lang ake hai mukrang big et la pen genu vlogs tang ho la pu kaprek do pik lang la tum setami ke selam bang in ton ti pu se lang litum setami nang than pon si nili tami alang litum a teng si don ipo video la selam ong ji evamen mate nini amen se than tha peneding haja ong de hevok gaming ako ison bang fracture la ba mukrang bks agf mat lo la bang ke la non corona patient han lang don bom thon nurse nó sẽ men bang ke than thede to chok bon se tami ejang asor phan si kiching kidun tho piso tamen bom le ka mukrang bks ke piso pi entertain single lang ma labang tiso tisopi entertain na lambang ke ning je o hai he hai ong lage moge ehem wang plut ta ho dam plut te apuya ge chap pik tisopi entertain ke la hola karbi entertainer salong a video long thek long pik le chidun plut ti he moge dap thur the ko ehem wang plut te la ta ke siksa cái mukrang be ke piso ke men pugela che than kong de ti la bang ke ni li than jok loji he se ta me dak mai than de lo lage hola nane biota chubai than hota than pon de ti se ta me biota chubai ta hok de ti ayat hai pulote mukrang be ke pen ni li ke sai dulo kumalal ke team sarlong bir production la phan ke cheron pa mi te sai du ta hang long le ong ta hang long le la pen na jat ta hang long le thu la se ching wai pa mi nang lang la bang ke ani thi ta chat o ke me ta chat o muni pina men tu tang ak ke che lari ne question amat si sung sung pik pik lo ti ko i nar juna to har chi vines nang thak lab ji ning we ke talon timung xgf bang ko dom ai ko mukrang bek et ne phan nang pasung i bon we moke penang chi kompet pi ma tiso pi entertain ben ajat pen nang pang tang de re tang te lalo kado ko vistaminon ala alam nang kele yeteng ke video salam non pusi nang pu la sila so a justice long le tikke nili sitame a jong si kenang sot pate rat phane pachini phan ke nili tame video salam bom ji la pen nili tum la youtubers community ahin ben sitame che parai po la si ilitum ke na social media je kong matidi ilitum na ho ka pure thele pache thang don ji pustame ilitum ke social media pen lo la sinon tame italy pen do indonesia do konane kaprek along ri pen sitame la pen india ang bong tapi arunachal tho meghalaya tho kado ka pen sitame ilitum long non asinang cepat do don bom la ke social media je kong pen lo la si ilitum social media long mang ke ilitum ing tonang ne si on mang ke mukrang bks a x bang ko an to lo korte la bang do pikni pini la khalang de ni li hola pini koson lo kolom pen buhi he che odong po la amen tok nang la mukrang bks ko ano x dolo ne hedi la khapam ni ko pina life bang thu pu putho la si non bang ke we want justice for let sumila rong hang pi kelang lo ke hai mukrang bks si question ke achu sai dilu kelang lo kro hampi answer lo an
chu apora wedalo yo men si live vang ni puma he vang nang ji pue pupe he setame kenang sot alam puma si live vang ji lo mà sẽ ăn bài chút chứ là là gì ili tumang ke nangli tum setami YouTube channel le avi pustami hedi a short video hedi a sapso selam ra la mesen alam a topics en pondra nangli tum da short video selam ra social media na hok tami social media ke only YouTube kalimatiri la bang ke Facebook ta kalang lo Twitter ta kalang lo ayat long setami nangli tum short video tami selam ra nangli tum pachit hang phan bor itha lalu pula te ilitum sumindarang tang setami ilitum asi bang ke ledun po lahan lo ke vai e food kecilang bang lobon abinong ke mukrang beki ata ke thek don long tum do thukok wo ni linang than yok lo lobo tang te team sarlong bir production tum nang chini don alade ya ke hai mukrang beki et mukrang beki et aphan ke cheron pame tu komarli kalite ajat ta hanglong le det ta hai alang li phan ke chingwai vek nang ji lapuke chingwai vek ni la ningi thi ta chat o pulo ma ti di la men tu ne jong se taware che to ma chu ke che plok la chu ding o ma ti di mukrang beket ke la chu che plok yok pajir ham bote lage chongki chong kanang ne lo la bang ke hala ang tur ke ding apor lo hai servo kaliti sirpu share pula te lage share production tum long don ji pomo ke ni bang video shoot don nang ra yelo we want justice for sumila rong hang pi sermon terang kalang lo justice bang long vek nang poile tum ka chat lam le che than se tami la so join ni si le tum non lo mai che song bom lo kar biang long la pen kaprek long se tami ami kar hang lo nile YouTube channel long ta nang subscribe don tha dipensing t vlogs chok subscribe po non sabab sitami pipondet po alang li karbi tum ili tum che support seroni lasi alang li dipensing ing t vlogs pan sitami nang li tum non mat thalang di moke nang lang nun ba udet po sitami alang li phan subscribe pi vek tha cherap seroi lo na justice for let sumila rong hang pi ab channel amir be ake hai la bang ke channel ki milo nang na set aprai son ke like ha stame ili tum che song rap pet lo na mathari che rap seroi lo na link nang share at lo sar so lo nili nang subscribe don po nili ta video pen shooting dam ikpo chok nang li la copy video bang ma non bang ke ilitum angjir aphan bang le main ke focus dam lo na ilitum angjir aphan ilitum youtubers karbiang long youtubers ni ilitum long a list to pinang ang sitamina ke li le do pikla la si ilitum long a list long ateng sitami bang pharohini ke plank kai lo la si anu tin le vlog selam rep video selam rep pate ilitum pinang anang kang long bang ke ilitum che thang unji la si ilitum long isi a power ke do ke la han lo la pa che thang vek lo na ilitum la sinang li le video selam ji pusitame nang li la bang le ilitum angjir pen related a video le ke ching bang ke selam ik non la pen permission la lo plot ke ilitum phanang lang bang ta do po che thang po la bang sola mukrang be ke at agf amen than ik jima la bang ke than ang jima la sitame amen le than the sitame la akur bang than de po he la bang ejang atu ejang la anda chok la de mo kalite pena tawarnang ton kokte la ta phiri ho achui ding dang pena hir dopi kala ke hai churu lo cherap seroi nang po la lo cherap seroi nang po ilitum kadago vistame la si amir be ab channel alang li phan sitame support dun na alang li bang kenon
cut news salong selang li cerap tun bom la bang ke kai ke cepat de wer ba cut news ke li tum kar biang long pen lang dam ete ke ban nai ason lo la pen alang li tum ke non bang ke 1 lakh subscriber sita me pachu het lang kita la si 1 lakh subscriber ke long lok ke la ke lam su li li tum kar bi atum ke su long ke tangte pucholo ke di mo kaprek ahule puthot chetong thubom na nili pinap sitami video selam thuji pinap plote pinap diklang po so video bangke ase kadoka vi phan sitami ilitum angji ro phan justice palong letik ilitum sang nang ni pu akachi song akardom pajir pensinili labang so a vlogs bangke a vlogs pupelo have live video bangke ington ikok pulasi kadoka vi phanta ajo ke mi kardom